No właśnie, jest trudny mecz jutro vo Warszawie, bo to jest zespół, ktorý na razie jest to mix młodych, ale też doświadczonych zawodników jak Zagumny, Wrona, Samika. Także są to bardzo dobrí zawodníci. A no my będziemy walczyli w tym meczu i będziemy się starali o co najlepszy wynik. Chcielibyśmy tutaj jakieś z każdego meczu, nawet graliśmy w Bełchatowie, w Gdańsku, w Rzeszowie i Szczecinie co najwięcej punktów, setów, a gra nie wygląda już tak powiedzmy nieidealnie. Już się poprawiają niektóre rzeczy, trochę swobody zawodnicy dostali od trenerów, żeby zagrali na luzie troszeczkę, nawet zrobimy taktyczno-techniczne błędy a staramy się na treningach poprawić wszystko i oby było co najlepiej. I życzę wszystkim kibicom siatkówki, ludziom w Polsce wesołych świąt i zdrówka, szczęścia w nowym roku.